supaya bingit. Jadi, nah, gara-gara hati ya. Nang katiga, wa min nafsin la tasyba. Ini parah. Kalau nafsu kada pernah puas mengendalikan kita, nafsu nih, memang sifatnya nafsu kada pernah puas, nafsu tuh. Ya, kada pernah ada nafsu itu selesai. Nang ngaran nafsu. Dan kita dimodali dengan nafsu itu. Modal kita hidup itu nafsu memang. Amun kalau kita kada nafsu, tapi apa? Ya, ada bahasa apa ya? Memang nafsu itu potensi, di sisi lain ujian. Nafsu itu. Makanya ujian itu harus kita kendalikan. Makanya jihad nang paling utama ini jihad melawan nafsu. Kenapa? Ini karena diri kita seorang kadang-kadang merasa kita. Nah, nafsu ini harus dikendalikan. Jadi kita berlindung supaya jangan sampai dikuasai oleh nafsu. Bukan membinasakan nafsu, kada. Bukan mematikan nafsu, kada, istilah pada masyarakat. Kuasa itu apa? Mengendalikan hawa nafsu. Kekuasaan. Bukan mematikan nafsu. Nah, keempat, wa min da'watin la yustajabu laha, berlindung dari doa nang kada dikabulakan. Nah, doa hari-hari kita bacakan, setiap waktu kita apakan. Bertahun-tahun dah ini handak kita macam-macam, cuma kada takabul. Lalu maniwas Tuhan aja lagi. Hatinya, ketemu lah siang malam kayak ini ya. Ah, ada kata sih dulu ya. Buktinya yang lain ya. Main balik ini lagi. Nah, akhirnya itu kan. Kenapa? Karena putus asa dengan doa. Memang karena inya berdoa itu memaksa Tuhan. Berdoa itu kan kada bepaksaan. Doa itu kan kita kan memerintah. Doa itu apa? Memohon. Dan kita kada tahu nang kita pinta itu baik-baik gasan Allah apa kada. Nah, itu nang harus kita, anu nih, kita renungkan. Ya, garang nang menurutku nih bagus nang kupinta nih, aku handak ini, handak itu. Anak tuh handak ini itu, doakan. Menurutku bagus, belum tentu bagi Allah. Allah mungkin memberikan cara lain, jalan lain untuk mengabulakan nang dimaksud dalam doa itu ada sebenarnya. Nang dipintanya itu mungkin Allah palingakan dalam bentuk yang lain. Jadi Allah itu sebenarnya kada ada istilah kada mengabulakan doa sepanjang doa-doa nang kita anuakan itu baik. Dan selama cara kita berdoa itu bagus, bujur. Makanya Allah dalam Al-Quran itu kan, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Jika hamba-Ku manakunakan Aku tuh, di mana Aku nih? Katakan, Aku ini dekat. Aku ini kada kemana-mana, kada jauh, dekat, parak aja. Jadi kita kalau mencari Tuhan, ada Tuhan dan dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku pasti akan penuhi panggilan doa seruan hamba-Ku kalau ia betul-betul menyeru Aku. Kalau inya betul-betul berdoa lawan Aku, Aku akan jawab. Ini Tuhan nang berjanji nih. Allah nang menegasakan dalam Quran, diabadikan. Kada pernah ada istilah Allah itu mengingkari janji. Lain manusia. Nang kita pilih kampanye bahimat, janji-janji itu sudah terpilih, baru berlaku. Ya, yang manusia. Tapi Allah menjanjikan, kada pernah Allah itu mengingkari. Cuma apa? Ya, kada kabul-kabul aja. Nah, Allah itu mengabulakan. dalam berbagai cara. Ya, ada kalanya, ada kalanya nang kita minta, nang kita harapakan tuh, nang kita doaakan lawan Allah tuh nah, sesuai lawan kehendak Allah, memang baik kaya itu yang dimintanya, kabul. Ya Allah, ulun ni sudah, wah, handak banar dah manjajak tanah suci. Nah, apa? Nah, biar kemarin. Badoa sih bujur bahimat. Kabul, Allah kabulakan. Apakah caranya? Memang kata beliau. Duitnya kadada sana. Kada, jangan bicara soal ke situ, kan bicara soal kemampuan. Ya. Allah kada manggil nang mampu, tapi Allah memampukan yang dipanggil. Kabul karena sesuai dengan kehendak Allah. Ada jua macam doa itu nang kita minta handak sesuatu. Misalnya, ya Allah, ulun nah handak banar bisi anak, misalnya, handak banar bisi anak. Misalnya nih, maaf, maaf, misalnya udah kawin beberapa tahun kada sing anakan, misalnya, ya. Badoa udah laki bini nih, usaha udah jua satu malam, cuma kada kabul, kada jua dapat anak-anak, ciri-ciriannya kada jua. Bukan berarti Allah kada mengabulkan, tapi mungkin Allah manunda. Saat itu mungkin kada pas lagi bisi anak. Mungkin saat yang lain ada waktu tak datang Allah, saatnya tepat nanti baru dikasih anak. Karena kalau saat itu mungkin dikasih anak, bisa jadi napa? Atau kaya apa? Atau mungkin ada Allah belum siap kasih orang tua jadi kuitan, bisa jadi karena Allah Maha Tahu yang terbaik, kapan saatnya dikabulkan, kapan saatnya diberi, ditunda Allah. Bahkan mungkin saja Allah menunda ini sampai ke akhirat, kadanya di dunia. Meninggal sudah bininya, masih ngarakan dia sampai mati. Ternyata Allah ganti di akhirat. Jadi menundanya bisa jadi sampai ke sana, ya. Kita kan tahu, Allah tahu waktu lama. Dalam waktu kapan kan? Atau macam ketiga doa itu dikabulakan Allah dalam bentuk yang lain. Dalam bentuk yang lain. Nah, bagawi, bisi pekerjaan, umpat ka sana kamari malamar. Nah, sudah tes segala macam, wah, harapan lulus lah. Sakalinya kada barajaki. Bahimat pada badoa. Wah, bahimat badoa, bagetar dah. Cuma karena kada rajaki, ya, kada lulus, ternyata kada bagawi di situ. Sakit hati nih. Orang nang baharap ka sesuatu nang ditujukan tuh bila kada tercapai, sakit hati. Tapi kalau kita berdoa tuh harapannya ke Allah, kaya apa, kaya apa hasilnya, itu kada sakit hati. Ya, artinya bila nang kita harapakan tujuan itu hanya sampai di situ, kada terwujud sesuai keinginan kita, berpengaruh tuh. Nah, ada nang frustasi, patah hati, ada nang kada kawa move on, gitu kan, lain macam-macam. Cuma kalau kita itu juga, ya Allah, amun ini baik gasan pian dan baik gasan ulun, menurut pian ini baik jua gasan ulun, kabulakan. Tapi Engkau Maha Tahu bila ini mah kada baik, ya jangan dikabulakan, artinya jangan sakit hati kamu. Nah, kalau sudah ke situ kita bersarah, kalau itu kada apa-apa. Lulus, alhamdulillah. Kada lulus, biasa aja. Nah, itu kalau kita dalam berdoa tuh. Jadi kita tuh kada tujuan, ah, ya Allah, lulus aku di sini, aku nak buat jadi ini, udah, aku mau dari situ. Nah, itu kada kawa itu kita berdoa. Kada lulus di situ, kita udah berjimat berdoa sampai di situ. Cuma Allah kabulakan dalam bentuk nang lain. Ya, kalau lulus di situ, gawiannya mungkin sampai akhir aja. Ternyata Allah janjikan rezeki nang ganal pada itu. Atau mungkin Allah selamatkan dari sesuatu yang kada baik di situ. Jaka inya tuh lulus di situ, bagawi di situ, apakah, apakah bisa tertangkap kah? Apakah? Nang ngaran kada tahu. Ya, masalah-masalah di gawian tuh. Ternyata Allah selamatakan kada bagawi di situ. Allah selamatakan kada jadi anggota dewan, karena bila jadi anggota dewan bisa jadi apakah terlibat kasus macam-macam. Allah selamatakan. Inya bagawinya begitu kada jadi, Allah alihakan rezeki yang lain. Nah, di situ inya lebih baik dan inya selamat dari sesuatu yang kada baik tadi. Nah, itu di antara macam-macam dan persoalan. Kita kembali sedikit apa? Foto ini. Kita berdoa agar dihindarkan dari apa kata tadi? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa, dari ilmu nang kada manfaat. Ya, banyak anu hadis-hadis lain yang supaya kita dapat manfaat. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Kan? Kita minta ilmu manfaat. Bahkan dalam hadis lain itu jar Nabi, tiga nang kita tuh kada hilang bila kita meninggal, tetap jadi warisan investasi jariah gasan kita. Salah satunya apa? Salah satunya adalah ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu nang bermanfaat, ilmu nang memberikan manfaat. Jadi ilmu nang manfaat itu ilmu nang taamalkan, ilmu nang memberikan sesuatu kegunaan gasan orang lain, gasan dia, gasan orang lain. Ya banyak wahini ilmu tuh nang kada, bahkan ilmu tuh nang memberi mudarat. Ya, lihai ini itu, wahini maulah nang program ini, program itu, nang kaya anu nih, aplikasi apakah, ahli-ahli nang paham jua nang teknologi informasi bisa menghack, nah, itu, menganu data orang. Nah, itu ilmu nang kada manfaat. Ya, maulah virus macam-macam. Nah, itu kita dihindarkan dari hal itu. Termasuk kita seorang belajar, badangar, segala macam. Ini kan yang benar kan pengajian segala macam lewat majelis, lewat macam-macam, bahkan di YouTube lah. Nah, tapi kalau hanya kita dengarkan aja, kita tahu aja, tapi kada tagawi langsung kan manfaat. Kita berdoa mudahan kita terhindarkan dari sesuatu yang kita dengar, kita amalkan. Berdoa mudahan jangan dapat ilmu nang kada terpakai. Nah, itu. Jadi itu kita harapannya dari Husnul Ampat ini, mudahan kita juga melakukan sesuatu supaya menjaga diri, menghindarkan diri dari ilmu nang kada manfaat, dari hati nang kada mau tenang. Kaya apa supaya tenang? Zikir, banyak zikir. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Nang katiga dari nafsu nang kada pernah puas. Jangan manurutakan hawa nafsu. Bedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Amun kada kawa bedakan, pokoknya tak apa kamu nafsu sudah. Semuanya hendak harus itu keinginan harus ya. Nang keempat dari doa nang kada dijawab Allah. Kenapa? Karena kita menjauh kepada Allah, karena kita salah dalam cara berdoa, dalam niat berdoa, dan atau mungkin ada nang kada halal kita makan. Kita makan nang haram, akhirnya doa kita kada pernah sampai ke langit. Nah, pakaiannya haram dimakan, buatnya ke parutnya haram, segala macam. Itu membuat jarak kita dengan Allah, sehingga doa itu kada pernah terjawab. Makanya introspeksi, napa yang di dulu ini sudah coba jadi kada kabul. Terus kita, oh, jangan-jangan, jangan-jangan ada syubhat, istighfar, taubat. Makanya sudah berdoa kita istighfar. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, itu satu mungkin yang perlu kita renungkan kembali. Empat hal dalam doa yang kita sedang amalkan. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tasyba, wa min da'watin la yustajabu laha. Nah, mudah-mudahan ini jadi amalan kita, sekaligus manfaat bagi kita sekalian. Saya mohon maaf banyak kekurangannya. Terima kasih atas perhatian yang berada. Marilah, marilah, marilah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.